ambo nak kapasa, jatuh badare si bungu balai, diambil anak saruaso. Bamulu ambo nak katangah, bukan karena ambo cediak pandai, tapilah izin dari nantu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo Aina Nur Atlina dengan IMPM 2203090068 di siku ambo akan menjelaskan tentang pepatah petiti adek jo agamo di Minangkabau. Pepatah petiti agamo di Minangkabau. Adek ba ulua jo bapatuit, makanan banang siku-siku. Kato bana indak baturik, enggaran batin dan baliku. Artinya, jam pernah menjauhkan diri dari kebanaan, orang yang mengerajukan nan bak candu itu, menyatukan baru seinyolah jauh dari imannya. Ayam baku kuak pajam siang, tabuh babunyi, azan pun riwah. Jagolah lalok mari sumbayang, menyembah Allah di waktu subuh. Artinya, bilo dan di mana saja kita berada, panuhi kewajiban kita sebagai umat Islam, salah satunya dengan sumbayang 5 waktu, lakukan secara ikhlas dan taat. Petatah petiti adek di Minangkabau. Anak nelayan membawa cangkul, menanam ubi di tanah daret. Baban sakoyan dapat dipikul, budi sakete terasa barek. Yang artinya, baban barek bisa dipikul, tapi budi terasa agak barek. Anak ikan dimakan ikan, gadang ditabek, anak tenggiri. Ameh bukan, perak pun bukan, budi sakete, rang haragoi. Yang artinya, hubungan dake antara manusia bukan karena ameh jo perak, tapi labiah takai jo sopan santun nan nilok. Anjali tumbuh di munggu, sugi-sugi di rumpun padi, supaya pandai rajin bagurau, supaya tinggi naikkan budi. Yang artinya, ilmu hanya didapek jo baraja, kemuliaan hanya dapet jo punya pikiran nan tinggi. Jadi dapet awak pahami antara adek jo agamo indaklah bisa dipisah oleh masyarakat Minangkabau. Seperti kata pepatah yang mengatakan, hubungan antara adek jo agamo ibarat awa jo tabiang, sanda basanda kaduanya.